Fiafia e toe faatalofa atu i le faafofogaaga a si o tatou atunuu i lenei foi itula o le aso. Usi mai loa lau faafofoga i se faaopoopoga lenei o tatou tala mai Samoa i le auaunaga masani a Lauloa Bay i lenei foi aso Gafua. Ua faamaonia mai e toalua ni talavou e faatau savali oloa i le ala po o street vendors lea ua taofia ma molia e leoleo ona o se faaoogalima lea na tapueina e nisi ma tuu i luga o upega tafailagi e pei ona tulai mai sogi i autafa o le fale taavale a le 777 i le vaiaso ua mavae. O le aso tofi o le vaiaso ua mavae na talosagaina ai e le Afioga o le Komesina o Leoleo ia Auapaau Logoitino Filipo le mamalu o le atunuu na mafai ona latou molimauina lenei faalavelave ina ia faafesootai le Ofisa o Leoleo mo ni faamatalaga. O se tasi o tama na ia iloaina lenei ata na tapueina e ni tagata ma tuu i luga o upega tafailagi, lea o lo o i ai ma lona atalii i le faaoogalima lenei, na ia tauina i leoleo o lona atalii o lo o aafia ai ma ave ai i totonu ma taofia. Na faailoa e le tama ia Asofa Mupo'o Tapumanaia o Leone e faapea, e le i ai sona malamalamaaga i lenei faalavelave, peitai o talafou o le TV tasi na ia matamata ai i lenei ata, ma ia iloa ai o lona atalii o lo o aafia i lenei faaoogalima. Na saunoa nei tama e leai se matua i Samoa nei e aoao sona atalii po o sona afafine e faatino nei uiga le mafaufau ma le aoaia, ma ia faatoese mai ai le atunuu e tusa ai o lenei faalavelave ma amioga ua faia e nei tupulaga, aemaise o si alii talavou ma le tama na aafia ona o nei faaoogalima. O nei ata e pei ona aveesea mai ma luga o le api o foliga, o lo o vaai ai ni alii se toalua o lo o faia i ai faaoogalima ni alii ma se tamaitai, a o lo o tutū isi tamaitai ma alii ma talie i ai. Ua faamaonia mai foi le molia e leoleo o se alii e 26 tausaga le matua mai le afioaga o Laulii, ina ua mautinoa o ia tonu lea na faafoeina se tasi o taavale lea na mu i Moataa i le lua vaiaso talu ai. O lo o ua molia nei o ia i moliaga o le avetaavale saoasaoa ma le faatautala ma le avetaavale faasuaava, ma o lo o ua tatala o ia i tua e faatalia ai le aso 7 o le masina fou e tulai ai i luma o le Faamasinoga Faaitumalo. Na saunoa le Afioga o le Komesina o Leoleo ia Auapaau Logoitino Filipo i tala mai Samoa e faapea, na maua e leoleo lenei alii i Laulii i le vaiaso ua mavae ma ave loa i totonu e suesue ma faatalatalanoa. Faaalia e Auapaau o le mafuaaga o le molia o lenei alii ona o le solia o Tulafono i luga o le alatele o le avetaavale saoasaoa ma le faasuaava. O le lua vaiaso talu ai na amata sailia mai ai e leoleo le tagata e ana le taavale lenei e pei ona mu atoa i luga o le alatele i se vaega o le afioaga o Moataa. Ma o le tulaga na faafetaia e leoleo ona e leai se tasi na aafia se soifua i lenei taavale na mu, e ui ina ua sola ese mai le avetaavale e pei ona molia i le taimi na tulai mai ai lenei faalavelave. O le taimi o lo o O le taimi nei o lo o tu ai pea i le nofoaga na mu ai lenei taavale i Moataa, ma na faafetaia e leoleo nisi o le atunuu na mafai ona fesoasoani atu e tuuina atu ni faamatalaga i le taimi na tupu ai lenei faalavelave. O nisi o tala e silia i le 800 tagata faigaluega faavaitaimi mai Falealili na mafai ona latou agalelei e ala i le foai i se seleni e oo atu i le 9,000 mo nisi o faalapotopotoga i Samoa nei. Na mafai ona asia e nei tagata faigaluega faavaitaimi le toomaga mo e puapuagatia o le Goshen Trust faapea ai ma le maota o nai tagata matutua i Mapuifagalele ma foaina atu i ai le tai 3,000 i nei faalapotopotoga. E le gata i lea, na mafai ona faia ni faafiafiaga matagofie a nisi o nei tagata faigaluega faavaitaimi mo faalapotopotoga uma nei e tolu, aemaise lava o nai tagata matutua o lo o tausia lo latou soifua i le Mapuifagalele, lea na vaaia le faafiafiaina o i latou e ala i nei faafiafiaga matagofie. Na saunoa ai le Taitaifono o le Komiti o Tagata Galulue Faavaitaimi a Falealili, le Afioga Tuatagaloa Joe Annandale e faapea, o lenei taumafaiga na finagalo ai lava nai tagata nei o lo o auai le Faapotopotoga o Tagata Faigaluega Faavaitaimi a Falealili, ma o se tulaga e lagona ai le loto maualalo ma le faafetai i le agaga o nei tagata i le fia fesoasoani mo nai nei faalapotopotoga. Mai le 800 o nei tagata faigaluega faavaitaimi, o le afa o lea fuainumera, o lea o lo o fuafua e faimalaga atu mo galuega faavaitaimi e le gata mo Niu Sila, ae o Ausetalia i se taimi lata mai. Na mafai ona momoli ai le agaga faafetai tele o nei faalapotopotoga e tolu, na faamanuiaina i nei foai tau seleni i le agalelei o nai tagata galulue faavaitaimi mai Falealili, aemaise o le Komiti ona o le manatu atu i auaunaga o lo o faapea ona faatino mo le atunuu lautele. O se fiafiaga sili ma le faafetai i le Atua o matua o le alii o Joshua Filisi Leaguai, ina ua mafai ona manuia lana taumafai i aoaoga na ma maua lona tikeri i le itu tau Tulafono mai le Iunivesite o Waikato i le Aso Gafua o le vaiaso ua mavae. Ua faapea ona uia lava e lenei alii talavou ia tulaga aao a nai ona matua, le afioga ia Tuatagaloa Aumua Ming Leaguai, ma le faletua ia Tofilau Fiti Leaguai. E pei foi ona faaauuina mai i le Iunivesite lava lenei e tasi, i faailoga foi o tikeri i le itu tau Tulafono i le 20 tausaga ua mavae. Na faafetai ai e lenei atalii ia le agalelei o le Tama i le Lagi ina ua mafai ona ia ausia ana taumafaiga mai ma lona talitonuga ua mafai ona taunuu lana miti ona o lesona aoga na aoaoina ai o ia e nai ona matua, aemaise lava le faakerisiano. O le alii o Joshua e na o pau lava lea o le sikolasipi mo Samoa i le tausaga e 2019 i lenei Iunivesite, ina ua maea lana taumafai i le UPY i le Iunivesite Aoao Samoa. A o i ai i le Iunivesite o Waikato mo aoaoga i le tausaga muamua, na mafai ona manumalo ai Joshua i le faailoga o le lauga a le vaka Pasefika Moot e pei ona tuufaatasia e fanau a le Pasefika o lo o aoaoina faaloia, ma sa faapea ona toe mauaina foi e lenei alii lenei faailoga lava e tasi i le tausaga e 2021. O lo o i ai le fuafuaga a le alii o Joshua o le a auauna i le atunuu e ala i le toe faigaluega i le Ofisa o Loia Sili, e pei foi ona galue ai faavaitaimi i le vaega suesue a o le i malaga atu i atunuu mamao mo lana sikolasipi. Faafofogaaga a le atunuu aemaise lava o paaga a le Loa Bay o se vaaiga nai nisi o mea o lo o tupu i lenei foi aso. Maua se isi ono faaopoopoga i le taimi lava lenei i le aso a taeao ae mo le taimi nei, manuteleina fuafuaga o lo o feagai ai. Faasoifua ia.